Oh. Ha? Kan cho, kan, kan, kan. Ho, ho. Hey, ni, ni, ni. Oh. Ha, ma. Kan cho, kan cho, kan cho. Ludu, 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 ludu. Mi ho la, mi ho la, mi ho la, mi ho la. Hey, ha. To kan chen pi na om. Ba to ka chen lo anu homo. Hey, ha. Akipa le. Jan pung 8 makhai a kalhun na ahin. Lungset chate ho kom kalhun teng kakipah jin. Kakipah e tuni chi ka channel ina vetpi ho. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Ka kimanna hi phat masa a ka kalsong e na thupha pon ti kahin thona ti di hitan tin. Hiche khomun a chu avel a ka gache kitna ahin. Phat masa chu pate kema kache ahin. Tua hi Saturday le Sunday ka ga kimanna ahin. Main program umlouva ka ga kimanna ahin. Ka thanom in kei jong ka lungtup chu Saturday nilhah a kona Sunday nilhah chan kiman ti ho hi ka thanom in. Talhonin Pathen in jong ka thanopna eihetpi in tu chungin jong nomtah in ka kimang uvin. Tunia isei nom u hi ka gavel che kitna ahin, Leng Hezekiah kiti hi kahin sadoh in, kasah masatna pen jong ahi kit in. Hijeh hin, video jong cover kabol in, camera shooting kabol ahitan. Leng Hezekiah jong ingaina diu naichan aumtan, edit kahin bol le, idam uva ahile, Pathen in August imusah u le, 1st a khu, August 1st le, kahin upload a, imu thei diuva um ahitan, chejong taona ina galdoh thei diu ti chu, chejong chu kahin hetsah hihen lang. Chule, comment kasim jingin, kei hoima pot thei beh jong kahipon, in luma hi comment kasim ji ahin. Comment ihin bol a, eihin tilkhou va, Pathen koma vang in thumpi. Damsot in, Pathen in phatthei naboh hen, natohna lama hung lolhing in, tia, aphat man tamtah icha louva, comment hin jih a in tilkhou ho. Nabonchau chunga kakipana Christa jal in kahin phongin, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh untin, comment kasim jing ahin. Hia kalungsung tongkha khat hi, keiho kho jong hungin, ti hi kamu jouvin. Hiche hi, WhatsApp message hoa jong in tema jong aumin. Ikihetthem diu ahin, tulai hi, muntina hi mi Pathen thua jong kiseimo tah a um ahin. Nakhosung uva chu houbung upa hon, itobang tohgon anei kihelouva chu, kahung mo hung theilou ahi. Hia chu kihoumatna aum masat angaiyin, hia kona chu kalson angaiyin. Hitia kouna ho kamu lou jongle kei hi atamjo, ina hi mo um kahin, Pathen in nalungsung uva thu asei a, ngaichat theina in nei ho, houbung lamkai ho, in kou ho, jouse koma vang chu, che dinga, houbung mipite ho toh kimangcha dinga, gonsa a um kahin, nataona toh thua. Hijong chu ina kihetthem diu, ti jong kahin sei ahin. Tunia hi, comment in bol ho jouse chunga kipa thu kahin sei a. Chule, kakimanchahna muna, Leng Hezekiah jong kahin sah masatna pen, jani Sunday kaga kalsonna chu ahitan. Hia hin shooting jong akipan tai. Chomkhat hung soh vah ding tai ti chu kahin hetsah nahiuvin. Damsel sel un lang, Pathen in phatthei naboh untin, nangho kam jong lhum intin, phatthei neiboh nahou, comment neibol nahou jouse jong, Pathen in nasanpi untin, keia jong, nangho a dinga kataona, kavahchoi la sah le kathusei ho, naphatchompi theina diuva kataona jong Pathen in eisanpi untin, ikilungsetnau, ikingailutnau Pathen in eiphungvuhpi tauhen, ti hi achaina kasei hihen lang, kakipah e, damsel lai chu ka YouTube channel a, ikimuto kit kah lai seuvin nabonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha.